Cuidado. Hoy los traje a Cane Creek Falls. Ahí está. ¡Oh! Cuidado. Ay, no. Oh, no. Ay, no, la verdad. Uy. Guau. ¿Pudiera? Ay, no. Se ve enorme. Ahora sí tiene agua. Oh, allá del otro lado se va a ver bien bonito. Mira. Ahí está. Wow, bien bonito que se ve con ese arco iris ahí. ¿Qué come?